Tere, minu nimi on Toomas Mõttus ja räägin täna Office 365 turvalisusest. Ja keskendun täna põhiliselt Office 365 kasutaja vaatele ja sellele, kuidas inimesed saaksid ise ära teha selleks, et Office 365 turvaline on, mida saaksid administraatorid ära teha, et Office 365 turvalisem on. Ja räägin täna vähem siis nagu tehnoloogiatest, mis Office 365 sees on. Ehk siis seminar on rohkem mõeldudki sellisele Office 365 kasutajale. Tänane seminar lindistatakse, kõik, kes ei saa seda kuulata või ei saa lõpuni kuulata, nendele tuleb link, kus saab siis järele kuulata ja mingi aja jooksul peaks see seminar meil ka jõudma meie YouTube kanalisse, nii et lisaks sellele, et te olete meie sõber Facebookis priment.com, siis võiks hakata me sõbraks ka YouTube'is, siis kõik meie veebiseminarid, mida võib-olla jõua kiire tööpäeva siis ära kuulata, saab hiljem järgi kuulata. Aga otsene ajend, miks me tänast seminari läbi viime, on see, et mõned nädalad tagasi kirjutas riigi infosüsteemi amet, et küberkurjategijad on võtnud sihikule ettevõtted ja eraldi toodi välja siis Microsoft Office 365 ja kui vaadata, kuidas siis IT-valdkond on arenud, siis ega pilveteenused ongi üks peamine viis, kuidas infotehnoloogiat sisse ostetakse, nii et, et see, et Office 365 on üks võimalik kurjategijate sihtmärk, ei ole üldse nagu imestama panna. Aga mis siis nagu võib-olla seda nagu olukorda iseloomustab, ei ole mitte see, et see Office 365 oleks turvavead, vaid pigem on siis inimesed, kes Office 365 kasutavad, neid on olnud võimalik ära kasutada ja ära petta kirjadega, mis sarnanevad Office 365 või Microsofti teenustega seotud kirjadega. Ja näitan varsti kohe neid ka kirja näiteid, millised siis kirjad tulevad ja miks inimesed selliste kirjade ohvriks langevad. Aga enne siis võib-olla käiks korraks selle teemade ringi läbi, mida täna tahaks rääkida. Et esimene probleem, millest räägiks, on siis valeidentiteedi ohvriks langemine. Et valeidentiteedi ohvriks on võimalik langeda niimoodi, et keegi ütleb, et ta on süsteemi administraator ja inimene teeb süsteemi administraatori soovitatud nagu tegevusi. Üha enam levib aga koostööpartnerina ja kolleegina esinemine. Räägin sellest ka edasi. Siis päris paljud Office 365 kasutavad ettevõtted saaksid parandada oma paroolipoliitikat. Seal on sest arenguruumi päris palju ettevõtetel. Lunavara ohvriks langemine on otsapidi Office 365 seotud, et see lunavara kiri tuleb läbi e-maili süsteemi tavaliselt, aga no, vahendid ja ärahoidmise meetodid on ka Office 365 välised. Ja natukene peatun ka sellise andmelekke teemal, et see küll otseselt ei ole sellise ründega seotud, vaid pigem on seotud inimeste enda hooletusega, aga väike ülevaadega sellest. Alustame siis selle valeidentiteedi teemaga ja valeidentiteedi ohvriks on suhteliselt lihtne langeda, et kõik veebiteenused saadavad regulaarselt meile teavitusi. Et siin on nüüd teavitus Microsofti SharePointist, mille ma sain täna hommikul, et kuule, et sa oled hilja aegu oma OneDrive'ist hunniku faile ära kustutanud, et ole hea vaata üle, et kas sa ikka kustutasid õiged asjad, et võib-olla kogemata kustutasid, et praegu sa saad veel siin 90 päeva jooksul neid taastada või 93 siis täpsemalt vaata üle ja taasta, kui sul juhtus, et sa kogemata kustutasid ära. Mis on iseenesest suurepärane teavitus, ka suurepärane funksionaalsus, et OneDrive'is mul on dokumentid kättesaadavad nii arvutis, telefonis kui ka pilves. Ja ma enam ei pea muretsema nii väga oma arvuti backupi eest. Aga kurjategijad
kipuvad neid samu kirjavorme kasutusse võtma ja meil ei räägi siin ainult mitte Microsoftist, vaid ka teistest teenustest. Ja kui me vaatame nüüd, kus kohas siin neid turvaprobleeme on esinenud, siis siin on siis kaart viimase kahe aasta jooksul toimunud nendest rünnetest või siis õnnestunud rünnetest ja näeme, et siin näiteks Twitteril on kadunud siin 330 miljoni kasutaja andmed, päris palju eestlasi kasutab Twitterit. Aadhaaris on siin miljard kasutajat, aga see eestlasi väga ei puuduta, et see on India riiklik süsteem, kus siis hoiti inimeste terviseandmeid. Aga siin pisikest, et on näha ka Gram, ehk siis on otsaga Instagram, et Instagram on Eestis päris populaarne. Ja kui inimene saab kirja Instagramilt, et kuule ole hea, vaata oma tegevused üle või siin on ka Snapchat, et kui saab nendest teenustest kirja, et vaata üle oma asjad, siis need kirjad kujundataksegi sarnaselt sellele, kuidas need samad teenused need kirju välja saadavad ja inimesel on suhteliselt lihtne võimalik sellise kirja ohvriks langeda. Eraldi teema on näiteks see, et kui kolleeg saadab, et meil siin aegajalt tuleb sellised kirju, kus mina saadan kolleegidele kirju, et ole hea, tee ruttu ülekanne, sest et ma olen puhkusel ja ei saa seda ise teha. Et alati tasub kontrollida, mis seal selle kirja tegelik saatja on ja kohe ma räägin sellest tehnilisest poolest veel natukene, aga ütleks siia ette, et kui firmas on sellised protseduurid, kus juht võib saata ja öelda, et kanna lihtsalt see raha üle ja ei ole mingit arvet ega midagi vaja, siis peaks nagu ettevõttes ka protseduur üle vaatama. Et see ei ole mitte ainult tehnoloogia probleem. Aga siin on üks teine näide, kus siis ei ole konkreetselt raha küsitud, aga on veel kavalam see lahend, nagu pettus. Et meil siin ühele sõbrale tuli selline kiri, kus siis öeldi, et ka te öeldi, et ma olen siit sellest sinu kolleeg. Ma tegin ühe dokumendi ja saad oma dokumenti üle vaadata siin. Ja siis, kui ta vajutab sellele lingile, siin see review document here, siis liigub ta ilusti veebilehele, kus on, näeb välja nagu Office 365 sisse logimine, alla on ilusti Microsofti logo. Siin on, et näeb kirjutama äri e-mail, isegi mitte nagu lihtsalt e-mail, vaid äri e-mail ja kirjuta siia parool. Ja inimesed kipuvadki sinna oma kasutaja nime ja parooli kirjutama ja sealt on siis, kui nii-öelda pahalane teab ka, kus koha, mis ettevõttega tegu on, siis ta saab need ammed edasi suunata ettevõtte enda Office 365 kontosse ja inimene logitakse Office 365 teenusesse sisse ilma, et ta üldse teaks, et tal oleks mingit et parool oleks lekkinud. Ja üllataval kombel on sellist nagu parooli või kasutanime sisestamist esineb päris palju, et meil näiteks aastaga tagasi tegime ise Office 365 teenusele kampaania ja tegime kampaania lehe, kus siis inimesed said Office 3 nagu kirjutada oma andmed, et nad tunnevad huvi Office 365 teenuste vastu ja päris palju sisestas inimesi sinna, kes arvasid, et nad meie veebilehe kaudu saavad Office 365 teenusesse sisse logida, mis noh, kuskil lehel ei olnud kirjas, et logi veebiteenusesse sisse ja igal pool kirjas, et see on lihtsalt see, et kui sa oled tunned huvi selle Office 365 teema vastu ja et anna oma andmed ja ka inimesed ei lugenud ja lihtsalt sisestasid andmed ja ootasid, et saavad Office 365 sisse logida. Aga ehk siis palju selliseid probleeme on seotud kasutajate koolitamisega. Ja kui nüüd vaadata seda linki või aadressi, kuhu siis see veebileht või see kiri suunab inimese kasutaja nime parooli sisestama, kui nüüd vaadata seda, siis siin on näha, et see tõenäoliselt ei ole üldse see sama ettevõtte aadress,
et siin on , see võib olla mingi suvaline kuskil Hiina aadress , antud juhul on ta siin Saksa aadress , aga noh , selle aadressi tekitamine ei ole üldse keeruline . Et paljugi saab selliseid kirju ära hoida tehniliste vahenditega , et ka tehniliste vahendite rakendamine nõuab kasutajate tähelepanelikkust ja kasutajate teadlikkust . aga tehniliste vahendite rakendamisega on võimalik siis seda tähelepanelikkust nagu tekitada , et e-kirjadele on võimalik siis lülitada sisse , näiteks on e-kirjade krüpteerimine ja mis see siis annab , mida see tähendab , e-kirjade krüpteerimine , et kõik emaili serverid tänapäeval oskavad omavahel kirju vahetada krüpteeritud kujul niimoodi , et need kirjad ei liigu nagu nähtava tekstina , vaid pannakse siis krüpteeritud paketti ja siis emaili serverid vahetavad omavahel kirja ära ja kasutaja jaoks siis ta dekrüpteeritakse postkastis lahti . ja see annab selle , et keegi kuri inimene ei saa vahepealt seda kirja lugeda , mis see sisu on . ja kui kirja sisu lugeda saab , siis on võimalik ju noh , samamoodi mõelda välja mingi pettus , kuidas siis esineda kolleegina ja sa saad rääkida sellest teemast , mis kirjavahetuses juba oli , on olnud ja seeläbi siis pettuse sooritada , ehk tasub alati kogu see kirjavahetus ära krüpteerida ja see on just siis administraatorite poole pealt tuleb kindlasti panna see , et kõik serveri poole pealt siis see kirjade edastamine krüpteeritakse . Siis on juba aastaid olemas selline teenus nagu SPF , mis on siis sender policy teema ehk mis tähendab seda , et ettevõtte serveritesse pannakse kirja , interneti serveritesse , et millistest masinatest võib selle ettevõtte kirju välja saata . näiteks , et panete sinna kirja oma meili serveri aadressi , panete sinna kirja mingi raamatupidamise serveri aadressi ja ainult nendelt saab kirja välja saata . ja kui see kiri ei tule sealt õigelt adressaadilt , siis teise poole server teab , et ohohoo , et see ei ole tulnud õigest serverist . ja siis on nagu variandid , et kas ma nagu , kuidas siis on seadistatud server , et kas kõik need kirjad lähevad lihtsalt rämpsposti , mis ei ole õigelt adressaadilt tulnud või siis pannakse see kuskile märge , et see on ohtlik , aga saadetakse ikkagi edasi . ja siis on nagu aadressi ribal ikkagi näha , et see kiri ei ole tulnud õigelt adressaadilt ja inimene , kes kirja saab , saab teha väikse sellise kontrolli või võib-olla märkab , et see ei ole õigelt adressaadilt . Siis emaili serveriga on seotud alati ka see PIN-i teema , et kui me sünkroniseerime oma nutiseadmesse emaile , ettevõtte emaile , siis tuleb see PIN igal juhul panna nutiseadmele ja kõik emaili tarkvarad tänapäeval toetavad seda poliitika kehtestamist , et teine pool ehk siis see seade , millega loetakse , peab olema PIN seadistatud ja kui PIN seadistatud ei ole , siis emaile välja saata ei saa . Ma tean , et on olemas sellised võimalused , et sa saad ka paigaldada telefonile tarkvara , mis sellest PIN-i nõudmise poliitikast mööda läheb , kuid serverid on tänapäeval ka nii targad , et saavad aru , et see tarkvara , mis teisel pool , ei ole originaaltarkvara või õige tarkvara ja ei lase siis sellesse tarkvarasse emaili sünkroniseerida ja see on ka nii-öelda poliitika teema , mida siis süsteemi administraatorid saavad seadistada . ja lisaks tasub alati välja mõelda , et missuguseid rämpsposti tõrje või siis nuhkvara tõrje täiendavaid lahendusi kasutada , on ta siis viirusetõrje tarkvara või midagi muud . et Microsofti Office 365 paketis on selline teenus olemas , lisateenus nagu Advanced Threat Protection , mis maksab natukene juurde , sest et seal on täiendavad serverid , mis töötavad
et seda filtreerida , et ei piisa ainult emaili serveris olevast filtrist . ja mida see Advanced Threat Protection teeb , on see , et kõik sisse tulevad kirjad analüüsitakse läbi , vaadatakse , missugused lingid seal kirjas on , kui seal linkide aadressid viivad nagu lehtedele , mis on ohtlikud , siis see kiri läheb automaatselt rämpsu . kui see ei ole ohtlikud kirja , ohtlikud lingid , siis server asendab need lingid kirjades ikkagi oma linkidega . ja kui see kiri lõpuks inimese postkasti jõuab , siis kui inimene klikib sellel lingil , siis kõigepealt ta läheb sinna ATP serverisse , see päring , et kuule , et ma tahan nüüd sellele lingile minna , mis siin kirja sees oli . ATP server kontrollib , et oh , et kas see aadressleht on ohutu ja alles seejärel , kui see ohutuse kontroll on tehtud , siis suunab selle veebilingi edasi sellele õigele lehele . lisaks tehakse täiendavat viirusetõrje kontrolli , et kui tavaline viirusetõrje lihtsalt mingi algoritmi alusel hindab , kas dokument on ohtlik või mitte , siis ATP serverites dokument avatakse , on ta siis vastavas tarkvaras , mis peaks olema selle dokumendi avamiseks mõeldud tarkvara ja hinnatakse , et kas see dokument siis käivitab mingeid täiendavaid rakendusi , üritab sinna arvutiseadistusi muuta , midagi sellist ja siis , kui seal selles liivakastis ta on ära mänginud see tarkvara , alles siis pannakse see uuesti kirjale külge ja edastatakse inimese postkasti . ja nüüd seesama kiri , mida ma siin enne näitasin just , mis siis viis sellisele ohtlikule lehele , siis kui kasutada ATP teenust , siis kui ma klikiksin siia sellele lingile review document here , siis selle peale ma lähen kõigepealt ATP serverisse , ATP server kontrollib , et kas see teine ots on üldse ohutu ja antud juhul siis ütles , et ohohoo , et siin üritatakse mingit paha asja teha , et seetõttu ma ei luba sind edasi sellele lehele . ja eesti keeles siis ATP on Microsoftil on Office 365 täiustatud ohutõrje , et ma sain ka nüüd praegu siit pildi pealt lugeda selle õige nimetuse . ehk siis kokkuvõte sellest , et suur osa neid ründeid tänapäeval on sellised ründed , kus teine osapool esineb kolleegina või partnerina või süsteemi administraatorina ja selle kaudu üritab siis kätte saada , kas teid tegema panna mingeid rumalusi või siis üritab kätte saada teie konto andmeid selleks , et sisse logida teiena ettevõtte süsteemi ja selle kaudu siis varastada ettevõtte andmeid . ja siin üks asi , mis siis näiteks aitab sellise protsessi vastu , sest et igaüks võib eksida , on näiteks natukene rangem paroolipoliitika . nii , mis me siin paroolipoliitikas teha saaksime ? et esiteks peaks olema see , et tõesti kõik seadmed , mida ettevõtte töötajad kasutavad , on kaitstud parooliga . et juhul , kui ettevõtte seadmed ei ole kaitstud parooliga , siis on võimalik neist andmeid varastada pärast seda , kui inimene on seadme kaotanud . ja palju selliseid õnnestunud ründeid , millest ka siis , millele riigi infosüsteemi amet oma raportis viitas , on seotud mobiilsete seadmetega , kus mobiilsed seadmed ei ole kaitstud ja ettevõtte andmeid e-kirju on sealt varastatud või siis sama inimesena on siis kolleegidele saadetud kirju ja palutud teha mingeid asju , mida noh , ei ole mõistlik ju kolleegil paluda , et tehakse . ja niimoodi ongi siis õnnestunud ära petta teised inimesed organisatsioonis ja saada ligi ettevõtte andmetele või saada siis mingeid makseid . lisaks peaks olema selline kindlasti poliitika , et juhul , kui 3 korda või 5 korda või noh , ütleme kas või 10 korda parool valesti lüüakse , siis läheb konto lukku .
ja tänapäevaste mobiilsete seadmetega võib-olla see 3 korda on liiga väike, sest et klaviatuurid kipuvad nagu selle mobiilse seadme peal olema väikesed ja inimesed ei pruugi õigetele klahvidele pihta saada esimese 3 korraga ja võib-olla on nagu siis see 5 korda näiteks parem poliitika, aga mingi korratud arv peab igal juhul olema, sest kui kurjategijad või saavad lõputult proovida uut parooli, siis lõpuks on ikkagi võimalik see parool ära arvata, et võib-olla läheb 6 aega, võib-olla läheb 2 kuud, võib-olla läheb aasta, aga kui kogu aeg proovitakse, siis tõenäoliselt lõpuks õige parool ikkagi suudetakse sisse panna, on olemas, kuigi noh, teoreetiliselt väike, aga inimesed ei kipu väga keerulisi paroole kasutama ja või väga pikki paroole ja mingi tõenäosus seal ikkagi on. Ja kui nüüd ettevõte nagu arvab, et see turvalisus ikkagi on tema jaoks tähtis, siis kindlasti tasub mõelda sellele mitme seadme või mitme vahendiga autoriseerimisele, mis on siis see ingliskeeles multi-factor authentication, MFA. Ja mis selle MFA eelis on siis see, et lisaks see kasutajanimele paroolile saadetakse kas siis SMS või tuleb appis mingi kood või app küsib, jah, ei, et kas sa oled nõus, kas sa olid sina, kes sisse logis. Ja siis ei ole sellest ainult ei piisa kurjategijale, et kui siin ma näitasin mõned saadid tagasi, kus küsiti, et kui oled logi sisse aine, seal siis kasutajanime ja parool ja kui inimene peakski kogemata selle kasutajanime ja parooli mingi pärast sinna sisestama, sest noh, lõpuks võib ju teha selle veebilehe päris nagu tõenäolise ja kui see inimene sisestabki lõpuks selle parooli sinna, siis sellest kasutajanimest ja paroolist ei ole kurjategijal kasu, sest et see telefonist tulevad pinni või telefoni appi tal ei ole ja ta ikkagi süsteemi sisse logida ei saa. Ja need Office 365 jaoks on Microsoftil tehtud mobiilirakendused nii Androidile, iOSile kui ka siis Microsofti enda Windowsile, et on spetsiaalsed rakendused, kus siis autoriseerid ennast ära ja sa selle rakenduse võid siduda mitme kontoga, et näiteks ettevõtetes on hea praktika ikkagi selline, et sul süsteemi administraatorite see igapäevane töökonto, millega nad oma isiklikku tööd teevad, on näiteks üks ja siis teine, millega nad teevad siis nagu süsteemi administraatori toiminguid on teine, et sellesse rakendusse saab mõlemad kontod, rakendusega saab mõlemad kontod siduda ja mõlema kontoga teha seda multifaktor autoriseerimist. Ja siin näites, mis mul siin pildi peal on, siin on siis ka seotud Microsofti enda Outlook.com ka siis, mis on siis see nii-öelda tava kasutaja või siis mitte ettevõtte konto. Ja mis selle MFA puhul siis tasub tähele panna on see, et kui ettevõte lülitab selle multifaktor autoriseerimise sisse, siis peaks see kindlasti rakenduma alati ja kõigile, et ei tohiks olla seesta asja, et juhul kui, ma ei tea, seade on nagu hirmus vana, siis me seda multifaktor autoriseerimist ei tee. Et siin on, oleme näinud seadistusi, kus selleks, et inimesed saaksid mobiiltelefoniga tulla, lugeda oma e-maili, siis on näiteks tehtud, et sellele mobiiltelefonile multifaktor ei kehti, aga ja sest, et noh, paljud need active sync siis tehnoloogia, mida Microsoft kasutab seda SharePointi, mitte Exchange'iga ühendamiseks, et kuna see active sync on tehtud nii ammu, et siis sellest tolla ei olnud seda multifaktor tehnoloogiat väga levinud, siis näiteks, et siis ei ole vaja kasutada. Aga see on asjatu, sest Microsoftil on täna on kõikide Office 365 teenuste jaoks on olemas eraldi appid, Outlook app, SharePoint app, OneDrive app ja kõik need appid oskavad multifaktor autoriseerimist teha ja ei ole vaja ka Active Synki nende jaoks kasutusse võtta. Nii et kokkuvõte, mõelge oma ettevõtte paroolipoliitika läbi, mõelge, et see paroolid oleksid piisavalt keerulised, et
et need paroolid oleksid seadistatud selliselt, et kui 3, 5, 10 korda, mis iganes see kordade arv on, valesti lüüakse parool sisse, siis läheb konto lukku. Ärge lubage multifaktor autoriseerimisest mööda minna, kui multifaktor on seadistatud. Ja kui siin näiteks teil on ettevõttes multifaktor seadistatud, siis tõenäoliselt võib ActiveSync teenus üldse kinni panna, sest selle kaudu niikuinii ligi ei saa. Ehk siis pange kinni kõik need teenused, mida tegelikult ei kasutata, siis on ka võimalus, et teie ettevõtted nende teenuste kaudu rünnatakse palju väiksem. Nüüd üks pahavara, mis ka e-maili kaudu tavaliselt levib, on kryptoviirus või siis lunavara. Et mis see lunavara teeb, on siis, kui inimene klikib linkile, mis on kirjaga kaasa tulnud, siis avatakse eraldi rakendus, tõmmatakse veebilehelt alla, läheb see rakendus käima, rakendus krüpteerib kõik dokumentid ära, mis arvutis on ja nõuab inimese käest siis kas bitcoini või mingit muud raha selle eest, et lahti krüptitakse need dokumentid. Aga kuidas me seda krüptoviirus siis väldime? Üks variant on see, et kindlasti tasub vaadata, kellelt see kiri on tulnud, kas see kiri nõuab mingisuguse rakenduse allalaadimist ja käivitamist, et tõenäoliselt ükski teie sõber ei nõua teilt, et kui tõmba see rakendus alla ja käivita see, kui sa just ei ole seda ise kokku leppinud. Ja miks siis inimesed nagu langevad selle ohvriks, sellise krüptoviiruse ohvriks, siiski olles teadlikud, et ei maksa nagu rumalalt käituda, on see, et kurjategijatel on tegelikult, see on nende põhjäri. Nad nagu omikust õhtuli muud ei mõtle, kui see, et kuidas ma saaksin nüüd kurja teha. Aga kui me oleme ise ettevõtetes siin kas turundusega tegeleme, tootmisega või tegeleme müügiga või mingite muude teemadega, siis turvalisuse tagamine on ainult üks osa meie tööst ja tavaliselt suhteliselt väike osa. Meil ei ole endal aega nii põhjalikult selle peale mõelda. Ja seetõttu kurjategijad on tihti peale sammukese võrra ees. Ja kui me oleme olnud ka laisad ja ei ole oma süsteemi uuendanud, ei ole kaitsnud ettevõtte dokumente, ei ole loonud süsteemset monitooringut, oleme jätnud paroolid nõrgad, siis ongi suhteliselt lihtne ettevõtted rünnata ja dokumentid krüpteerida. Tegime siin mõni aeg tagasi ka sellise mõju hinnangu, et palju, mis siis sellise lunavara intsidendi mõju võiks olla, et kui näiteks ettevõtte üks töötaja avab lunavaraga dokumendi ja käivitab seal kaasas oleva, mis siis asja nimi võiks olla, rakenduse, siis ja kui kaks inimest nakatub sellesse, siis tõenäoliselt saadakse suhteliselt kiiresti see asi kontrolli alla, ettevõtte kulu ei ole väga suur, mingi kulu tõenäoliselt ikka on seoses taastamisega ja nende paari inimese näiteks müügi vähenemisega, aga see mõju on väike. Kui nüüd peaks rohkem inimesi nakatuma ja krüpteeritakse ära kogu ettevõtte andmestik, siis tõenäoliselt kulub peaaegu nädal aega selleks, et ettevõtte taastuks sellest kryptoviirusest. Ja sellisel juhul, kui see protsess on nädal aega, siis on kogu ettevõtte töö häiritud ja kui vaadata nüüd nädalaja tulu, kui on kadunud kulud ikkagi nii edasi, mitte ainult siis selle kryptoviirusega seotud kulud, vaid ka see, et töötajatele on vaja palka maksta, kes ootavad lihtsalt, et millal need arvutid korda tehakse, siis kõigest nädalaega on võimalik varasemalt kasumiga töötanud ettevõtte kahjumisse viia. Ja seid näiteid, kus ettevõtted on olnud siin nädal kaks, mõned isegi rohkem kinni sellepärast, et nad on kryptoviirusega pihta saanud. Neid näiteid on siin viimase aasta jooksul olnud veel ja veel, nii et selleks, et seda olukorda vältida, tasub kindlasti arvutid ajakohasena hoida,
Windows XP ei ole enam turvaline operatsioonisüsteem ja vanad Office'id ka ei ole enam turvalised, et uuendage oma arvuteid, uuendage viiruse ja spämmitõrje tarkvara, koolitage töötajaid. Ja loomulikult on siis ka andmete varundamine väga tähtis, et seda ei tohi unustada, et ka meil on mõned kliendid krüptoviirusega pihta saanud, kuid serverist andmete taastamine tänu heale varundussüsteemil on kestnud siin pool tundi ja võib-olla maksimaalselt tund, et see nagu töökatkestus on olnud väga-väga lühike, et tasub alati läbi mõelda need taasteplaanid, kuidas siis taastuda sellisest ründest. Nii, üks eraldi teema, mis on päris pikk teema ja natukene servapidi seotud varasemate slaididega, aga ka võib-olla mõnes mõttes ka eraldiseisev teema, on andmelekke teema. Et andmelekke tihti ei ole ründest tulenev, vaid on ka töötajate lohakusest, mis on ka seotud töötajate koolitamisega. Ja selle andmelekke ärahoidmiseks on ka olemas Office 365. Microsoft 365 on siis nüüd natukene põhjalikum paket, kus on erinevaid turvatooteid lisaks. Et on selline põhjalik paket, kus saab andmeid kaitsta nii arvutis, andmeid kaitsta siis, kui need andmeid liiguvad ühest teenusest teise, kui ka andmeid kaitsta siis Office 365 endas. Ja hetkel me liigumegi sellises mõttemaailmas, IT-sektor liigubki seadme kaitsmiselt andmete kaitsmise suunas, sest seadmeid on niivõrd palju erinevad, meil on siin kust sisu tarbitakse, on televiisorid, igasugused asjad, internetiseadmed, eesti keelne sõna sellele vist on värkvõrgu seadmed, et neid seadmeid, kust lisaks arvutile, telefonile ettevõtte andmeid tarbitakse, tuleb üha juurde, ehk me ei saa enam mõelda seadme kaitsmises, sest kõiki seadmeid võib-olla ei ole võimalik üldse kaitsta, et siis peab välja mõtlema nagu ette selle süsteemid andmete kaitsmiseks. Aga esimene asi, kui me ikkagi seadme kaitsmine tavaliselt on kõige lihtsam, kui me võtame sellise lihtsam ettevõtte, kus ei ole väga palju asjad interneti seadmeid, kus ongi põhiliselt tööarvutid, siis kui vaatad seda ettevõtet, siis tasub kõik arvutite kõvakette krüpteerida, kõik nutiseadmete kõvakette krüpteerida, sest et seadme krüpteerimine on tänapäeval üks lihtsamaid viise, kuidas seadmes olevaid andmeid kõrvaliste isikute eest kaitsta. Kõik kaasaegsed seadmed toetavad krüpteerimist. Windowsis on selle jaoks olemas eraldi tarkvara BitLocker, Microsoft 365, Office 365. Toodetega on võimalik juurde lisada keskhalduse vahendid sellele, aga see on aastaid olemas, kui siin keegi näiteks on, meil on küsitud, et kas see teeb arvuti aeglasemaks ka, kui kasutada arvutis krüpteerimist, BitLockeri krüpteerimist, siis vastus on ei, sest et vähemalt 10 aastat juba on kõikides Inteli ja AMD protsessorites on juba sisse ehitatud see krüptomootor, mis siis abistab andmete dekrüpteerimisel ja krüpteerimisel, ehk see seadmele mingit täiendavat koormust, tuntavat koormust ei lisa. Ja sama lugu on ka mobiiltelefonidega, et kõikides mobiiltelefonides tasapisi on juba see krüpteerimise võimalus sees, et varasemalt oli see, et odavamad mobiiltelefonid krüpteerimist ei kasutanud, sellepärast, et see tegi telefoni väga-väga aeglaseks, kuid nüüd on ka mobiiltelefonide protsessoritesse see krüpteerimise mootor sisse tulnud ja kui varem oli see tõesti ainult nagu kallites telefonides, siis me oleme jõudnud olukorda, kus kiip on seda odavam, mida rohkem neid toodetakse, et ega siis sellele kallile telefonile ja odavale telefonile ei toodeta väga palju erinevaid neid kiipe. Ja see ka odavamatesse telefonidesse tulevad need krüpteerimismootorid sisse ja olge head pange oma telefonile peale nõue, et see oleks krüpteeritud Galaxyl, Samsung Galaxyl ja iPhoneil, minu teada on see vaikimisi. Kohe, kui sa telefoni kasutusse võtad, see kohe pakub, et krüpteerime ära ja kohe on krüpteeritud odavamatel telefonidel, võib-olla peab selle eraldi sisse lülitama.
nüüd , kui me lähme seadme juurest , seadme kaitsmise juurest andmete kaitsmise juurde , siis siin on teema , on selline teenus Microsoftil olemas nagu Azure Information Protection . ja mida see Azure Information Protection teeb , on see , et võimaldab määrata siis dokumentidele erinevaid säilitus- ja kustutuspoliitikaid , näiteks on võimalik kõik dokumendid läbi sorteerida , vaadata , kas dokumentides on isikuandmeid ja panna dokumendile juurde silt isikuandmed . Kui paned näiteks kõikidele dokumentidele juurde , mis on lepingute kaustas , paned juurde sildi lepingud , siis kui sa selle silt juures on leping , siis see tähendab seda näiteks , et see dokument sealt SharePointist alla laadides alati on krüpteeritud kujul , enne dokumendi avamist alati kontrollitakse , kes on see inimene , kes dokumenti avab . Juhul kui sa ei ava seda dokumenti tööarvutis , siis sa pead selle dokumendi avamiseks sisse logima . Ja saab panna ka poliitika , et kui kaua see dokument on loetav pärast seda , kui sa see dokumenti oled seal SharePointi kataloogist alla laadinud . Ja lisaks saab siduda siis selle lepingu sildiga reegli , et seda dokumenti näiteks ei saa SharePointist ära kustutada enne , kui 3 aastat on möödunud või 5 aastat möödunud või oleneb , mis siis on nagu iga ettevõtte selline sisemine reegel . Et tavareegel on see , et klientidel on õigus või ütleme , et lepingute osas on võimalik vaidlustusi teha veel 3 aasta jooksul , aga siin näiteks ehitussektoris on garantiilepingud võivad olla 10 aastat , mingitele osadele 50 aastat , et siis sa peadki panema sinna sildi juurde , et sa ei saa seda ära kustutada enne , kui 10 aastat on möödas , enne kui 50 aastat on möödas . Ja sellised võimalused on täna olemas andmete kaitsmiseks ja kui see on ettevõtte jaoks oluline , et see funktsionaalsus loomulikult maksab juurde Office 365-s , et see ei ole nagu standardpaketi osa alati , siis kui ettevõttel on see oluline sedamoodi andmeid kaitsta , siis see kõik on võimalik ja see on pigem siis seadistamise küsimus , mitte niivõrd nagu , et sa pead nagu välja mõtlema , mis see tehnoloogia võiks olla , see tehnoloogia on olemas . Nüüd üha aktuaalsem on meil see isikuandmete teema , et kevadel jõustus meil andmekaitse , isikuandmete kaitse üldmäärus ja kogu isikuandmeid puudutav seadusandlus läks nüüd natukene rangemaks . Ja siin tuleb Office 365 appi , et Office 365-s on olemas sellised vaikimisi reeglid juba ära tehtud , mis suudavad tuvastada kõik Euroopa Liidus kasutatavad isikuandmete tüübid . Et on ära defineeritud isikukoodid , dokumendinumbrid , kõikidele Euroopa Liidu liikmesriikidele siis , et näiteks , et kui varem oli see , et kui ma tahtsin siin näiteks kaitsta isikuandmeid , siis ma pidin panema , et oh , ma pean välja , mõtlen välja , mis on see Eesti isikukoodi algoritm , et siis kõik asjad , kus on Eesti isikukood sees , neid kaitstakse . Nüüd on võimalik panna poliitika kõik Euroopa Liidu isikuandmed , et siis vahet ei ole , et kui sa suhtled siin Eesti ettevõtetega , Soome ettevõtetega , Läti ettevõtetega või kas või seal teises otsas siis Hispaania ja Portugali ettevõtetega , siis Office 365 tunneb ära nii Hispaania kui Portugali isikuandmed kui ka Eesti isikuandmed ja kui te peaksite selliseid kirju vahetama , siis on võimalik seadistada reeglid , mis takistavad selliste kirjade vahetamist , on võimalik panna reeglid , mis siis teavitavad inimest , et kuule , et sa hakkad neid kirju vahetama , et ole ettevaatlik , et siinsamas joonisel ja sellel pildilgi praegu on 2 varianti , on üks , kui on suures mahus isikuandmed , et siis sellisel juhul näiteks kirjad ei lähe edasi , kui on väikeses mahus isikuandmed , et näiteks on seal 1 isikukood , siis kuvatakse inimesele Outlookis hoiatus , et kuule , sa hakkad saatma siin isikuandmeid , oled sa kindel , aga saadetakse ikkagi isikuandmed edasi . Et on selline paindlikkus olemas . Nüüd ehk siis , kui me räägime sellest andmelekke osast , et tavaliselt siis kui , et kokkuvõtta siis , et kui siin on , kas on siis nagu rünne , kus keegi
esineb kellegi teisena või tuleb mingi viirus sisse, siis üks osa sellest on andmeleke, et need poliitikad Office 365 aitavad ära hoida ka andmelekkeid nii neid, mis on ründest tulenevad, kui ka neid andmelekkeid, mis tulenevad töötaja enda lohakusest. Ja võib-olla siin selle viimase slaidi juurde veel nimetada seda, et see isikuandmete lekke vältimise poliitika ei kehti mitte ainult e-mailile, vaid kehtib ka SharePointis ja OneDrive'is olevatele dokumentidele, et kui keegi näiteks salvestab omale OneDrive'i dokumendi, kus on terve Excel ja kui isikuandmed, siis ka selle kohta tuleb hoiatus, nii et see on päris hea ülevaatlik poliitika ja see on kõik Office 365 standard funksionaalsus on olemas. Küsimus on selles, et kas see on teie paketis olemas, et kui see teema on teie jaoks oluline, siis on võimalik alati nõksa kallim pakett võtta ja vältida seda 20 miljonist trahvi, mida siin seadusega on võimalik nõuda. Nüüd ma olen läbi käinud need sellised põhilised ohuallikad, mis Office 365 kasutajaid mõjutavad. Nüüd vaataks seda halduse monitooringu poolt ka, et kui sul puudub ülevaade, mis siis ettevõttes toimub, siis on väga raske juhtida ja seetõttu on Microsofti selles Office 365 Security and Compliance Center, ehk siis turvalisuse ja vastavuse keskuses on võimalik erinevaid teenuseid ühes kohas vaadata ja seal saab vaadata nii kasutajatele seatud poliitikud, ehk poliitikad, milliseid volitusi on isikutele antud, ehk siis kasutusõigustest räägime, milliseid pilveteenuseid inimesed kasutavad, et tihti peale ettevõtted ütlevad, et me siin ei kasuta mingi pilveteenuseid, tegelikult on siin iga päev kasutatakse Google'it ja Dropboxi ja muid pilveteenuseid. Siis on võimalik sealt keskselt hallata andmete klassifitseerimist ja sildistamist, ehk see on siis panna need reeglid, millised neid silte saab andmetele panna, on ta siis konfidentsiaalsed andmed, lepingu andmed, ainult juhtkonnale nägemiseks andmed, mis iganes need sildid tähendab on ja iga sildi taha panna ka siis need tegevused, mida see silt siis tähendab, et kas need andmed krüpteeritakse, kas need andmed, mis on nende andmete säilitusaeg ja mis on nende andmete kustutustähtaeg, et kõiki sellised reegleid saab sealt keskselt hallata. Ja lisaks on siis Office 365 eraldi süsteem, mis vaatab seda, et kas kui palju siis, mis on see nagu tavaline kasutus, mida inimesed teevad ja kui see hakkab sellisest tavalisest kasutusest erinema, siis kuvatakse häire, et kuule, et see inimene ei ole kunagi varem näiteks pärast kella 7 oma e-maile lugenud, aga seekord ta logis sisse ja kell on 10 ja praegu loeb järjest kõiki meile siin, et ei ole nagu varem sellist asja juhtunud, siis kuvatakse näiteks häire. Ja sellise monitooringu jaoks on täiesti eraldi keskus olemas, kus saab siis teatud hulk reegleid on juba ette seadistatud, need saab lihtsalt sisse lülitama. Näiteks on siin olemas kohe sellised reeglid, kus mis tuvastavad suures hulgas pahavara liikumist ettevõtte süsteemides. Või kui siin SharePointis salvestab keegi suures mahus mingid asju või kui näiteks välised kasutajad ettevõtte sise dokumente kasutavad, et kus kohast need välised kasutajad tulevad, on siis see, et Office 365 SharePointis ja OneDrive'is on võimalus ja ka Teamsis on võimalus dokumente väliste kasutajatega jagada. See on väga mugav võimalus. Meil kasutame päris palju erinevates projektides, just et me võtame inimesed, kes on meie klientid juures, lisame ka nad Teamsis projektirühmadesse ja teeme selle dokumentatsiooni kõik ühes kohas. Meie inimesed näevad seal seda dokumentatsiooni, klienti inimesed näevad samas kohas seda dokumentatsiooni. Kõigil on sama versioon dokumentidest. Ei ole seda muret, et kes mida muutis, millal muutis ja kas kõigil on sama versioon. Ja nüüd kui peaks juhtuma, et näiteks meie enda kliendi kasutajakonto andmed
lähevad rändama ja keegi kolmas osapool hakkab sealt faili alla laadima, siis me kohe näeme seda. Et päris hea võimalus. Ja kiired võidud, et tihti peale ei ole mõistlik ettevõttel võib-olla koolitada inimesi nii palju, sest noh, inimesi on alati mõistlik koolitada, et see oli mul nagu pahast öeldud, aga ütleme, et inimeste koolitamine on tihti peale aega nõudvam ja raskem kui süsteemi seadistuste muutmine, mis muudavad süsteemi turvalisemaks. Ja Office 365 on olemas selle jaoks täiesti eraldi teenus, mis on kõigile Office 365 pakettide sees, mille asja nimi on Secure Score. Ja sinna päris tavakasutaja ligi ei saa, sinna saab ainult administraatori õigustega inimene ligi, aga siis Secure Score näitab siis, et annab siis soovitusi, et milliseid seadistusi on mõistlik Office 365 teha, et see Office 365 oleks turvalisem. No siin on näiteks on meil enda pilt meie enda süsteemist, meie Secure Score ettevõtte Primendil hetkel on 243 ja maksimaalne on 716. Et no ilmselgelt on meil suur hulk seadistusi, mis seda Secure Score'i tõstaksid tegemata. Ja tekib tunne, et oi, meil on kõik asjad halvasti seadistatud, siis kui me nüüd vaatame siia natuke paremale, siis me näeme siin seda sama Office 365 Secure Score'i. Siin on see Primendi Secure Score ja siin kõrval näitab siis Office 365 ka, mis on meie nagu partneride konkurendid teinud. Et keskmiselt sama suurel ettevõttel on Secure Score 59, ja keskmiselt IT-sektoris on siis Secure Score 86 ja üldse keskmine kõikide Office 365 kasutajate jaoks on siis 34. Ehk siis kui me vaatame seda, mis on siis meie ettevõttes rakendatud turvameetmed ja mida siis on nagu üldiselt rakendanud sama suured ettevõtted või siis IT-sektori ettevõtted, siis on meie turvalisuse skoor päris hea. Aga ilmselgelt on veel pikk tee minna, sest maksimaalne skoor on 852. Aga noh, nagu selle turvalisusega alati on, et igasugune konfidentsiaalsusnõuete tõstmine põhjustab samas käideldavuse, siis mugavuse vähenemist. Ehk siis kui mida rohkem sa nõuab paroole, seda raskem on inimestel oma tööasjade ligi saada. Ehk siin on hästi tähtis selline balansi leidmine, et mis siis on nagu see õige asi, kuidas turvalisust korraldada. Ja kui tundub, et ise ei oska, siis alati tasub tulla Primendi poole pöörduda, et Primendil on sertifitseeritud spetsialistid. Meil on inimesi, kes on kõik need Microsofti vajalikud eksamid läbinud. Meie osade inimeste eksperti tase on nii hea, et Microsoft kasutab meie eksperte isegi oma müügiprotsessis, kui Microsoft inimesed lähevad mõnda keerulist teemat siin klientide juurde seletama, siis võetakse meie ekspert kaasa, sest et mõnikord meie ekspertid on isegi paremad kui Microsofti selle valdkonna ekspertid. Ja meil on hetkel, meie halduses on rohkem kui 10 000 erinevat Office 365 kasutajat, et me oskame seda asja nagu Office 365 asja päris hästi. Nii, aga enne kui ma siin päris ära lõpetan selle seminari, siis meil on tulnud üks küsimus ja küsimus on see, et kui tihti on multifactor authorization maas olnud. Ja, et tegijal juhtub, et siin paar nädalat tagasi oli nüüd intsident, kus tõesti see multifaktor autoriseerimine oli Microsoftil mõned tunnid katki. Mõnes kohas võttis see taastamine rohkem aega, mõnes kohas vähem. Et see probleem oli, kui tehniliselt rääkida, siis see, et pärast ühe tehnilise muudatuse tegemist see multifaktor autoriseerimise aeg pikenes natukene. Ja
sel ajal, kui server ootab teie käest, et oma mobiilsest seadmest kinnitaksite selle sisse logimise, siis selle ajal kõik need autoriseerimised on seal kuskil buffer serveris ootel ja mis siis Microsoftil juhtus, siis see buffer server ei koormuseks nii suureks, et see buffer server mõnda aega ei töödanud. Aga tegel juhtub, et juhtub ka kõige parematel ja mis selle nagu võib-olla positiivne on see, et kelle ühegi ettevõtte andmed hetkekski ohus ei olnud, et takistatud oli ligipääs. Et nagu ma siin enne ka seminari ajal ütlesin, et turvalisus on alati sellise tasakaalu otsimine ja kättesaadavuse ja konfidentsiaalsuse vahel, et kui me keerame seda turvalisust juurde, siis aeg-ajalt võib juhtuda see, et inimestel on see dokumentide kättesaamine nagu raskem, aga see on alati nagu otsustamise küsimus, et kumb on ettevõtte jaoks tähtsam, kas see, et dokumentid oleksid konfidentsiaalsed või inimesed saaksid igal ajal, igalt poolt, iga seadme, iga tarkvaraga andmed kätte. Et see on selline otsustamise teema. Nii, ja kuidas siis edasi? Et edasi on kolm lihtsalt sammu, et vaadake oma partneriga Office 365 seadistused üle, et kas on neid seadistusi, mida oleks mõistlik paremini teha. Võtke lahti see Secure Score. Sealt on, saate kohe soovitused. Kindlasti pidevalt kestev protsess on see, et töötajaid tuleb koolitada. Et ega siis see töötajate koolitamist ei saa hetkekski tegemata, et siin on nagu üks hea jutt on selle juurde, et ühelt ettevõtte juhilt küsiti, et miks te investeerite nii palju oma töötajate koolitamisesse, et mõni töötaja võib ju oma kvalifikatsioonid lõpuks olla targem, kui ta selle ametikohal tal vaja on ja ta läheb konkurendi juurde. Ja siis ettevõtte juht vastas selle peale, et jah, selline oht on küll, aga mõelge, kui hirmus oleks see, kui ma oma töötajaid kunagi ei koolitaks ja täiekski minu juurde alati. Et koolitage töötajaid, et see oht, et töötaja võib konkurendi juurde minna või kuskil mõnele tööle minna, see on alati, aga targad töötajad on ettevõttele kasulikumad. Ja tasub alati mõelda ka täiendav turvatarkvara. Siis on meil lisa küsimus see, et mida teeb Microsoft ise selleks, et täiendada spämmi filtrid sellised, et takistada spämmi levikut kasutajate inboxi. Et Microsoftil on sellel meiliserveril on kolm erinevat viirusetõrje ja spämmitõrje tarkvara, millest see kõik läbi käib kirjad. Ja tasapisi ja see on päris hea, et kui ma nagu mõtlen oma postkasti peale, siis mulle sisuliselt spämmi läbi ei tule, et mis nagu, noh, kui seda spämmiks lugeda läbi tuleb, on Eestis tulevad kirjad ja Eestis tulevad kirjad tulevad sellepärast läbi, et nende maht on lihtsalt nii väike, et need ei registreeri selles Microsofti süsteemis kui spämm, et kui noh, saadetakse 1000 kirja, siis see on nii väike maht, et Microsoft ütleb, et see ei ole veel mingi spämm, et spämm on siis, kui seal tuleb 10 000 ja 100 000 ja noh, sellised mahud on need, mis siis nagu rahvusvaheliselt läbi tulevad, et need spämmi filtrid on päris head ja kui teile tuleb siiski läbi ka Eesti pakkujatelt spämmi või Eesti ettevõtetelt spämmi või kes iganes ettevõtted või on mingi iganes asja müüjad, siis alati tasub seal postkastis märkida see kirjale ära, et see on spämm, et siis õpib ka Outlook, et see on spämm ja isegi kui see serveri poole pealt ei märgista seda spämmi, siis Outlook teab, et see on spämm ja tõstab selle spämmi katalogi. Et alati on vaja natuke ise ka tööd teha, päris nii ei ole, et kõik ära tehakse teiest. Nii, ja selle mõttega siis, et ise peab olema nutikas ja ise ka ringi vaatama ja et kurjategijate saagiks ei lange, sellega siis lõpetakski täna. Aitäh teile kuulamast ja peatselt uute kohtumisteni!